mengobati batuk pada bayi dan anak. Apa itu batuk? Paling sering batuk adalah reaksi tubuh terhadap infeksi. Misalnya infeksi masuk ke tubuh bayi dan mulai berkembang biak di paru-paru. Tubuh mulai melawannya. Untuk ini dia memproduksi lendir, dahak, yang membentuk infeksi dan menghilangkannya dari paru-paru. Lendir itu mengganggu proses nafas normal. Ini penyebab batuk utama. Ini bisa terjadi karena infeksi virus yang paling sering, itu sampai 80% kasus sakitnya bayi dan anak. Atau karena infeksi bakteri. Alergi atau udara kotor juga bisa menjadi penyebab batuk. Tapi dalam video ini kita akan membicarakan cuma tentang kasus infeksi virus atau bakteri. Apa perbedaan dengan infeksi virus dan bakteri? Semua orang tua harus tahu, infeksi virus tidak perlu diobati. Tidak ada obat yang bisa menghilangkan virus dalam tubuh. Ini juga benar buat semua jenis obat alami. Tubuh menghilangkan virus sendiri dalam 7-10 hari. Orang tua dapat memberikan perawatan simptomatik untuk memperbaiki kondisi anak dalam waktu itu. Misalnya menurunkan panas badan atau cuci hidung agar mudah nafas. Sampai saat ini, obat batuk yang paling efektif telah terbukti adalah banyak minum. Ini 90% sukses. Semua faktor lain termasuk obat, cuma 10%. Kalau anaknya batuk, kasih banyak minum, tidak dikasih banyak makanan, dan tunggu 7-10 hari. Dalam waktu itu, infeksi virus harusnya hilang. Kalau setelah 10 hari anaknya masih batuk dan tidak ada perbaikan serius, kita bisa berpikir apa itu infeksi bakteri. Cara yang paling akurat untuk mengetahui apa itu infeksi virus atau bakteri adalah tes darah. Tidak semua orang tua berani bikin tes darah, tetapi ini jauh lebih baik daripada kasih obat antibiotik saat kita tidak yakin. Sampai saat ini, cara mengobati infeksi bakteri yang paling aman buat tubuh dan paling efektif adalah obat antibiotik. Dalam banyak kasus, antibiotik sangat jarang diperlukan. Pada anak-anak saya itu sekitar 1-2 kali dalam 1-3 tahun. Berarti kalau dalam 10 hari batuk tidak berhenti, kita bisa bikin tes darah dan tanya dokter apa itu infeksi virus atau bakteri. Kalau virus tunggu aja, kalau bakteri minum obat antibiotik. Gimana macam-macam obat batuk dan flu yang jual di apotek dan juga sering dikasih sama dokter. Orang tua harus baca komposisi obat ini dengan seksama. Sekarang ada banyak obat kompleks yang mengandung 3-7 komponen aktif, paling sering paracetamol dan beberapa lainnya. Ada juga obat batuk dengan 1-2 komponen utama, misalnya bromohexin. Dalam banyak artikel dan buku medis disebutkan bahwa efektivitas obat-obatan flu kompleks untuk anak-anak tidak terbukti. Dan banyak komponen dari obat itu dilarang buat anak di bawah 2 tahun dan tidak merekomendasi sampai 4-6 tahun. Ini obat flu kompleks. Obat batuk ada 2 macam. Saya akan mengatakannya dengan kata sederhana sehingga mudah dimengerti. Obat kategori pertama adalah dextromethorphan dan codeine. Obat itu blok pusat batuk di otak. Berarti infeksi ada. Lendir memproduksi. Lendir itu harus menghilangkan dari paru-paru. Tubuh mengirimkan impuls ke otak, tetapi impuls ini tidak masuk. Batuk tidak ada, tetapi ini sangat bahaya. Satu lagi faktor bahaya terutama buat anak kecil, obat itu juga bisa mengganggu pusat nafas di otak. Dalam kasus yang benar, obat itu digunakan cuma buat beberapa penyakit, terutama kalau lendir tidak ada. Dan penyebab penyakit masalah di otak. Ini sangat jarang. Obat kategori kedua bikin lendir lebih cair dan lebih banyak. Ini obat pengencer dahak. Lendir yang cair akan keluar lebih mudah, tetapi buat anak kecil ada banyak risiko. Karena saluran pernafasannya kecil dan batuknya tidak kuat buat buang lendirnya. Obat itu dilarang buat anak di bawah 2 tahun dan tidak merekomendasi sampai 5 tahun. Ini obat yang mengandung bromohexin, amonium klorid, dan gliserin glycolat. Satu lagi, kalau bayi kecil batuk, sering cukup berguna tetes hidungnya karena bayi kecil bisa batuk bukan karena infeksi di paru-paru, tetapi karena ingus dari hidung bukan keluar ke depan tetapi masuk ke dalam. Coba aja, ini aman dan mudah. Resep tetesnya ada di video tentang ingus. Oke, saya harap informasi ini berguna bagi Anda, cepat sembuh. Kalau ada pertanyaan silakan tulis di bawah. Sampai ketemu. Paka-paka.